Hæ, hæ, Jóhann Fríkir hérna. Nú fara jólin að koma. Ægilega skemmtilegu tími. Allt byrjað, brjála frostrósir. Frostrósis is coming, get ready. Nei, en sko, jólin, þetta svo æðislegu tími og skemmtilegt. Uppáhaldslagið mitt, náttúrulega White Christmas. Ég fæ aldrei að syngja á frostrósum, en hver veit. Og mér hlakkar alltaf til þegar að jólin þarf að koma, þá þegar ég að íhuga allar jólaskreitingarnar utan á húsi hjá mér, girðingun og allt þetta. Og þetta rosalega gaman. I love it. Og allt ótið, leika með einhverja konum. Jólin í ár eru jólin okkar.